You have to imagine as the sound designer, what experience do I want my audience to experience? ISE, Integrated System Europe, itu crowdnya seperti ini jalanannya. Jadi sangat-sangat crowd, industri pro audio, visual lighting, seluruh dunia, bahkan multimedia, tumplek-blek jadi satu di sini. Mereka komplit sekali nih speaker-speakernya ya. Semua sampai underwater speaker mereka juga punya. Semua terintegrasi karena memang mereka dari ujung ke ujung. P2,5 ya. Jadi tapi sudah untuk cinema series. Makanya tajam sekali. Keren kan? Jadi ini cuman portable gitu. Salah satu yang sampai 0,4 juga sudah ada di sini. Yuk kita lihat ya pilihannya ada apa saja ya. Halo netizen se-Indonesia Raya, masih bersama dengan saya Yoshua Yan dari Pro Media Innovative Solution Channel, your trusted pro audio partner. Akhirnya saya kembali ke Vira Barcelona. Untuk apa? Untuk ISE, Integrated System Europe 2025 di Vira Barcelona. Regular event expo terbesar di dunia pro audio, visual lighting, multimedia. This is the best, terbaik untuk pameran urusan Pro AVL. Nah, apa saja teknologi yang terbaru, apa saja produk-produk baru yang memunculkan produk-produk dengan teknologi-teknologi yang tercanggih, nanti kita akan grebek, kita akan bedah, tetap dalam segmen baperan, bedah pameran ISE 2025. Yuk, ikuti saya dan terus jangan lupa pantengin YouTube channel Pro Media Innovative Solution. Supaya apa? Supaya pro audio di Indonesia juga bisa mengikuti perkembangan update teknologi dari perkembangan teknologi di luar sana, di dunia ini. Sehingga pro audio industri Indonesia tidak ketinggalan. Bahkan kita selalu on the right track. Saya udah nggak sabar. Ini adalah hari pertama. Jadi kita masih lihat tadi antrian cukup banyak, jadi kita bisa lihat ya ini ya. Dari sana tadi pagi sudah cukup panjang. Nah, saya tadi masuk dari gate yang B. Jadi ada A, B, C, D gitu ya. Kita dari tram, kita review dikit bagaimana perjalanan kita, karena biasanya hari pertama itu queuing-nya panjang sekali. Saya ingat 2022, 2023 itu sampai antri panjang, windy, dingin. Hari ini nggak terlalu, sekitar 3-4 derajat, tapi still oke. Kita masuk ke antrian, nanti biasanya orang akan scan badge, sprint, lalu mulai dapat lanyard, badge-nya untuk segera masuk, dan bisa meeting ketemu dengan banyak prinsipal brand-brand yang pameran di ISE 2025. So, netizen, pantengin terus kita, ikuti perjalanan saya, dan tetap dalam segmen baperan, bedah pameran ISE 2025 bersama Pro Media Innovative Solution Channel, your trusted pro audio partner. Peace! Halo netizen se-Indonesia Raya, saya sekarang ada di Meyer Sound Booth ISE Vira Barcelona. Wow, ada teknologi apa dan sesuatu yang baru apa yang bisa kita kulik, kita bedah di dalam segmen baperan, bedah pameran ISE 2025. Sekarang saya akan samperin the one and only my friend, seorang international sales yang handle di Asia Pasifik. Yuk kita grebek booth-nya Meyer Sound. Alright. Hello, Joshua, how are my you? good friend. Great to see you. Welcome. Welcome to Meyer Sound 2025 ISE. Son, ini Hello, kenalin, Indonesia. ini Owen Ironside. Jadi, so please introduce yourself to, we have the community name Neti Sound. Say hi to Neti Sound. Fantastic. Hey, Manti Sounds. Nice to see you. My name is Owen. I'm the Asia Pacific sales manager for Meyer Sound, and you're here with us at ISE Show 2025. All right, Owen, so what is something new in ISE this year? What you bring from the Meyer Sound? We have lots of new things, lots of Okay. exciting things to talk about. We have our Panther and 2100 LFC. You guys have seen them before. I know Yes, that. we have now, a stock already in you have Indonesia. stock already. You have many people in Indonesia have heard it, like the Yep. sound of it. We now have an award-winning 2100 LFC. It won a tech award at NAM just a few weeks ago. Okay, we're so very, that's a very award proud for that. winning is at the name, yeah? Correct. Yes. What is the name of the award? The Tech Award. Tech Award. Yes. Okay, let me explain Yes, to in sure. bahasa.
Netison jadi 2100 LFC, the subwoofer, Yes. dapat award di Tech Award ya. Yes. Jadi Technical Award di NAMM Show. NAMM Show itu diselenggarakan di Anaheim, Amerika 1 minggu yang lalu gitu ya. Jadi betul-betul ini teknologi yang dapat penghargaan dan diakui dunia. So, what is So we the next? we continue to be excited about Panther Yeah. and 2100, but there's lots more to show you as well. So Okay. please follow me. Okay. Let's go and have a look Ayo kita at ikutin. some new products. Oke. So here we have our Ultra series. We have our Ultra X20, our Ultra X40, Okay. and I'm pleased to say this is the finished production model of the Ultra X80. So now X80 is ready to ship worldwide. Correct. It's been shipping for just a couple of weeks. We had some pre-production models out last year at Infocom. You remember hearing them? Yeah. And now we have the very finished model. This is a full production model, and it's now shipping worldwide. Why you say finished model? What is the difference between last model? Sure. So the pre-production model is sounds good, but the physical side of things, we wanted to make some changes. Okay. We listened to some feedback, and so we Okay. put some handles on the side of it. You can see Okay. down the bottom So and the top. the changes is from the panel, yeah, from the Correct. grip. We wanted to make it nice and easy to handle. This one, eh? Yes. So the rigging is nice and easy to deploy. Okay. And this is now the final complete version of the amplifier, the horn, the rigging options are all on there. Okay. So what else from the handle, and then any other upgrading system with the X80? So we have a few more rigging options now. There is a U bracket as well as a yoke frame to allow them to be deployed in a number of different ways. Okay. And as you may remember, I think we may have talked about this before, we have a rotatable horn in the middle. The Okay. way I like to think of it is actually as a rotatable cabinet. So it depends where you want to put the speakers so you can get it hidden away and nice and easy to rig. So all the Ultra series X20, 80, 40 is very flexible because we can do vertical, we can do horizontal and rotatable, everything. Correct. We have a lot of different coverage patterns. We have the X22, the X20, the 22 and 23, the X40 and 42, and the X80 and 82. So wide and narrow coverage in each case to allow it to fit many different applications. Yeah. Any upgrade from the back, from the power? Yuk, nanti son kita lihat. Let's check the powering system at the back. Sure, we can come and Any have a look. something new? We have Milan Please options. explain, Owen, what is the... We have between Ultra Milan, X40, a Milan option. Okay. One of the issues, unfortunately, that we had during COVID was that the RMS chips that were doing the monitoring from us were difficult to get hold of. And so now we're moving to telemetry monitoring using our software Nebra. Okay. So it now exists on the Ultra X40 Milan, the Ultra X20 Milan. Okay. This is also another Milan unit, Yeah. which is fantastic. And then I'm pleased to say on the Ultra X80, we have Milan as well as analog inputs and telemetry monitoring over that network port there Okay. as well. So netizen ya, ini adalah Milan EVB. Jadi kita ada konten sebelumnya, silahkan dicek, scroll di konten kita sebelumnya tentang apa sih koneksi tentang Milan EVB dan analog. Jadi contohnya seperti ini nih, yang Milan EVB. Ada juga yang analog. Nah, ini Milan ya. Logonya kelihatan ya. This is the logo of the That's it. Milan. So, jadi kita bisa membedakan kalau yang analog. Nah, ini contoh analognya nih. Input, output analog. Lalu ini adalah Milan EVB. Jadi koneksinya hanya tinggal dengan kabel UTP gitu ya. Oke. So for anyone not familiar, Milan AVB is not only time sensitive, so everything happens at the same time, so your system alignment does not change, but also it's guaranteed delivery. So you're going to definitely make sure and get your signal, no matter how big your system is, your signal is definitely going to get there. So we've got bandwidth reservation, your audio is definitely going to be able to get there. And over the same network connection, we now have telemetry monitoring, so you can look at your power supply, your all kinds of onboard measurements, and make sure that everything is in good health. Okay, so can you explain to netizen in Indonesia the difference between in Ultra series and the back panel model of the Panther system? Sure, Please. no problem. Yuk, kita lihat. Let's so check the
The power Ultra amp. series it's a different series of amplifiers. This is the 2100 LFC. We have quite a lot more real estate here, so we're able to have both analog and AVB Milan inputs on the same modules. And what this allows us to do is have dual inputs, so we can have a main and a backup input. So if we have an issue with one or other of the signals, we can switch over to the secondary signal. Oke, so netizen lihat ya, ini adalah tampilan belakang dari 2100 LFC, the subwoofer, yang dapat penghargaan Tech Award at NAMM Show. And then, so it was a wonderful award to receive. One of the reasons that we got it is because of the driver technology and the technology that is in the cabinet. If you can see these ports here, we actually have active cooling on board, which cooling on board. Yeah, which is not possible to do with a passive system. There's no electronics on board, but because we are an active system, we can pull air in and we can pull air across the voice coils and keep them nice and cool. So we actually have 4 voice coils on the 2100 LFC. So moving that big driver in and out as quickly as we need to generates a lot of heat. But we're very fortunate that we can have this onboard cooling and keep those voice coils nice and cool and deliver that Meyer sound quality that we all know and love. So we have this cooling at the Panther too, yeah? Panther is actively cooled as well. Yes, yes. It's a slightly different way of doing it, but yes, we have cooling so on board. Kita lihat ya, ini ya bedanya ya. So the different, this is in Panther cooling system ya. Alright. Alright, Owen, can you explain about the new technology about the Space Map Go? Because I saw the installation all using the Milan connection and everything using X20. Yeah? You're exactly right. So we have a Milan AVB setup over here. We have a full system of Ultra X20 Milan. Okay. We have USW 112P, low frequency, up in the corners. And actually behind some acoustically transparent cloth here. Okay. And we're running it all on our Nadia platform here. Okay. And if you'll give me 1 second, I'll go and grab, we have our full software team here. Okay. And I will go and grab Yanina, who's been looking after our product updates for Nebra. Okay. Jadi netizen ya, kita ini adalah prosesor yang baru dari Meyer Sound yang sebelumnya kita tahu namanya Dimitri. Nah, sekarang namanya itu Nadia. Ini MPS 488X, ini juga versi power supply yang baru karena sebelumnya itu MPS 488XP gitu ya. Jadi ini sekarang kita bisa langsung kontrol jauh lebih remoteable, kita bisa monitoring semua kondisinya dengan lebih proper dengan sistem yang baru. Okay. So we're doing a Space Map Go demo at the moment, so I can't show you anything on the screen. Yeah. But we are going to be moving our Compass bit of software. So Compass is a wonderful bit of software. Many people in the industry, I'm sure a lot of you guys will be familiar with it. It's a very nice interface. People like using it. So we've listened to that. But Compass was very good at using or addressing one galaxy. But when it started to scale up and we had systems with many more galaxies, it just became a little bit more difficult to use. So we've listened to that. People want to use the same interface that Compass had, but we're now going to be rolling that software into Nebra. So it's much better at addressing a greater number of galaxies, and it's going to be able to do all of our cross-point matricing, our Space Map Go processing, and as well as our telemetry monitoring. Okay, Owen, can you explain to Netisound what is the model of the speaker you set up for the Space Map Go? Why we set up the subwoofer? I saw there. That's a USW or? Yes, it's a USW 112. Yeah, 112P. So how many X20 here? Sure. So I can tell you one of the wonderful things about Space Map Go
is that there is no fixed format as far as the design has to be, which is a great place to be. So really, you have to imagine as the sound designer, what experience do I want my audience to experience? And so the experience we're going for is, if you think like a planetarium. So above our heads, we have 1, 2, 3, 4, 5 frontal X20, 1, 2, 3 lateral, and another 3 at the rear. Okay. And then overhead, we have 4 above that. So that's the overhead. Correct. And this is the Laterals, frontal, and surround. So in this case, we have effectively a planetarium worth of mappable space. Yeah. And this allows us to place any object at any place over this dome above the audience, and then to move sound from one location to another very smoothly. Oke. Wow, Netisound ini suaranya lagi demo. Jadi we are on the demo time. Jadi kita akan geser sedikit. We will talking about new in Constellation firmware. Can you explain to? Certainly. So we have the new Nadia processor, which is our next generation of processor. It took over from our Dimitri platform not long ago. Perhaps we'll just step out a little outside of the speaker area. Yeah. Sure. So Nadia took over from Dimitri. It is a far more powerful platform. It is actually much more cost effective. They uses fewer rack spaces than Dimitri used to do. And we are now pleased to announce that we have the next generation of Constellation processing, which will live on the new Nadia platform. So it offers a couple of different things. Firstly, a much higher resolution of processing. There are new algorithms involved in it as well. The new reverberation VRAS processing. We have 127 input channels of SpaceMap Go now available on the same platform. Okay. And the next generation of show control software, QStation, will also be running on Nadia. Wow. Jadi banyak hal yang baru, banyak hal yang menarik yang nanti kita akan bisa bawa teknologinya ke Indonesia. I heard something new about the Constellation system. Is it it depend on the processing system in the Nadia? Exactly. So Dimitri got to the end of its life as far as the processing power it was capable of doing. And so we worked long and hard on Nadia before bringing it out to market to make sure it was the next generation of processing. The processing was powerful enough, and it was a flexible platform to allow us to scale from the very smallest systems, but be more cost effective in Dimitri, but be able to scale up to much larger and much more comprehensive, complex systems. Oke. Netisound, jadi kita contoh portfolio project di Indonesia di JI Expo Theater. Sebelumnya menggunakan Dimitri. Jadi semoga nanti dengan adanya Nadia yang baru ini kita tunggu. Jadi buat Netisound se-Indonesia Raya yang kepingin merasakan sensasinya Constellation itu seperti apa dengan prosesor yang baru, semoga JI Expo bisa upgrade from Dimitri to Nadia. Hopefully, figure cross. It's certainly possible. So. Yeah. Okay, thank you so much, Owen, for the explanation. Thank you for coming. Very nice to meet you all. I hope to see you very soon. Yes, we are waiting for you to come to Indonesia. Right, we'll come in a few weeks. To meet with all the Netisound. Can't wait. Se-Indonesia Raya to talk about all the new technology of Meyer Sound. Definitely. Thank you so much, Joshua. Owen. An absolute pleasure. Thanks Very for coming. Nice to meet you. Okay, to see you. So sampai ketemu di booth selanjutnya. Peace. Nah, ini adalah software yang baru dari Nadia, prosesor yang baru dari Meyer Sound. Seperti apa penjelasan sistemnya? Nanti kita akan dijelaskan oleh Andy Davis. Seperti apa penjelasannya? Please check it out. Push. Hi, my name's Andy Davis. I'm the Director of Product and Services at Meyer Sound, and I'm here at the ISE 2025 booth. Here we're demonstrating some new features that are coming to our Nebra software package this year. This package is award-winning, and so far it's been used for monitoring and for Milan connections, and we're really pleased by the feedback we've had over the last few years from our users who've appreciated the intuitive, easy user workflow that we've got. This year, Nebra takes on a new lease of life by adding in processing control. So what we're trying to do with this is we're bringing together a workflow, making people's lives easier by bringing all the tools they need to deploy a Meyer Sound project into one place.
So on the screen behind me, we now have processing controls of our Galaxy processors running live here on the screen with access to all the functions without having to step out of the Nebra program to manage things like AVB connections or monitoring. And of course, all the time while you're working and you're calibrating on your system, you have the benefits of Nebra constantly monitoring the whole system health in the background and reporting back any issues that may be out there. So you don't have to have multiple screens running and your workflow is integrated, slick and fast. You can come and play with it here on the stand. You can find out more at mayasound.com and we would love to teach you about this great software package. Thank you. Ya, sound kebayang ya. ISE, Integrated System Europe. Itu crowdnya seperti ini jalanannya. Jadi sangat-sangat crowd. Industri pro audio, visual lighting seluruh dunia bahkan multimedia tumplek-blek jadi satu di sini. Dan sekarang saya boleh ngomong bahwa ini masih yang terbesar untuk Pro AVL ya khususnya ya. Nah ini kita akan grebek, ini keren nih, di depan ini ada Electro Voice dan Dynacord, di mana mereka jadi bagian dari Bosch. Nah, welcome to Bosch. Sekarang kita lihat dia punya produk-produk apa. Jadi Bosch itu dia adalah security system, dia punya conference, dia punya security, dia punya CCTV, dan bagian dari itu semua namanya Building Technology Division. Di dalam itulah ada dua brand pro audio yaitu Electro Voice dan Dynacord. Kali ini ISE 2025 membawa apa aja sih? Yuk kita lihat yuk. Ini adalah EX Series Multi-Channel Network DSP Amplifier. Ini kita masih belum ready di Jakarta, ini masih something new. Lalu, nah ini yang sudah baru dan sudah mulai datang ya, ini VU Series ya. Ini keluarganya, kalau yang sebelumnya ada V600. Nah ini tipe yang baru adalah U240, U30, dan untuk Dynacord itu memang ada istilahnya dual brand. Dual brand itu karena ada beberapa power yang memang di branding Bosch, ada juga yang branding Dynacord, tapi tipenya sama. Sama seperti juga Electro Voice, ada juga dual brand. Misalnya Ceiling atau misalnya beberapa produk yang lain yang branding dengan Bosch dan branding dengan Electro Voice. Kenapa? Karena mereka dalam satu grup besar di bawah naungan Bosch. Ada apa aja speaker yang dipajang di sini? Ini keren banget. Ini keluarga EVS, EVF, EVU, EVC. Ini bagus, kecil-kecil, kenceng banget. Yang baru yang waktu itu saya ada di Infocom ini adalah ini, LRC. Jadi column speaker. Jadi buat netizen se-Indonesia Raya yang buat aplikasi katedral atau masjid atau misalnya government project-project yang membutuhkan permanent installation dengan sangat proper dan pro banget, ini komplit ya. Itu yang surface mount, dari yang Avid series yang model telur, ada yang kotak, ada juga yang ceiling speaker, semuanya komplit sekali tuh. Sampai yang model pendan. Apa yang disebut pendan itu seperti itu ya, gantung itu ya. Itu pendan speaker. Nah, ini kita langsung dari dekat karena tadi crowdnya banyak ya. Kita ini power system dari Dynacord, sudah DSP, multi-channel network, jadi sudah built-in semuanya, baik DLMS maupun matrix sistemnya. Ini power sudah cukup lama, C-series, di Dynacord itu ada C-series, ada L-series yang lama, makin slim ya, bentuknya juga makin keren, makin good looking juga ininya. Wah, ini speaker bandel banget ini. Ini keren. Jadi memang didesain keluarga Avid surface mount semuanya yang sudah ada di ini, sub bisa dikonekin dengan LRC system. Ya, ini sekitaran yang ada di
Electro Voice dan line array kebetulan nggak dipajang, jadi cuman gambarnya saja ini ya. Ada keluarga X1, X2 yang kemarin kita buat konten juga di Taman Ismail Marzuki, teater besar. Kemarin buat show konsernya Alfred Ayal, tribute to Freddie Mercury. Itu pakai X2 dengan subnya X12 128, 2 kali 18 in subnya. Itu untuk line product of line array. Kemudian ini ada apa nih? Oh, kemarin tahun lalu ini MTS ini dipajang nih. Kebetulan ini barangnya nggak di display. Ini adalah untuk stadium. Ini salah satu speaker horn yang betul-betul kenceng banget, gede banget. Jadi betul-betul cuma satu aja dipakai untuk stadion, high SPL. Ini enaknya kalau di Electro Voice dan Dynacord karena mereka berangkat dari main PA lalu public address speaker sehingga mereka komplit sekali nih speaker-speakernya ya. Nih ya, ceiling ya, jenisnya semua sampai underwater speaker mereka juga punya. Kita udah masang dan jualan juga cukup banyak di Promedia Innovative Solution. Yang masang kalau misalnya Pak Yosua buat kolam renang saya supaya ada speakernya tuh bisa apa enggak sih? Bisa. Kita punya produk speaker yang betul-betul underwater speaker. Itu sangat memungkinkan sekali. Ya, ini sepintas produk yang dipajang di booth-nya Dynacord and EV gitu ya. Di sini di seberangnya kita ada Unilumin, salah satu LED screen yang sangat terkenal sekali dan instalasinya banyak sekali di Indonesia. Ini ada Unilumin, bahkan salah satu yang sampai 0,4 juga sudah ada di sini. Yuk kita lihat ya pilihannya ada apa saja ya. Nah, sangat gede banget. Ini salah satu brand yang cukup kuat sekali, Unilumin, untuk di visual. Dari panel yang model ini yang U-Slim, yang model terbaru 1.9 nih yang lagi dipasang nih. Sampai yang kerennya di ISE itu selain beberapa produk mereka punya demo room di sewa satu ruangan sendiri untuk demo, tapi ada juga yang mereka punya booth dan mereka bikin. Yuk kita lihat yuk seperti apa. Ini ya. Bahkan mereka tuh bikin namanya Cinema Experience Area. Seperti apa sih suasananya? Unilumin Cinema Experience Area. Welcome. Nah, keren kan? Ini 2.5. Jadi P2,5 ya, jadi 2.5 tapi sudah untuk cinema series, makanya tajam sekali, keren kan? Jadi ini cuman portable gitu, pakai curtain. Ini, nah di belakang ini kita lihat sebentar nih. Welcome to Yamaha, gitu ya. Yamaha ada apa aja? Yamaha masih nggak terlalu banyak bawa produk-produk yang baru, tapi yang menarik ini nih, ini buat ruang meeting nih ya. Jadi ada juga yang model seperti ini dari Shure, dari Sennheiser, Ceiling, bahkan sampai ke conference microphone sistemnya yang terintegrasi jadi satu. Sedangkan untuk mixernya, digital mixer, mereka nggak terlalu bawa yang gede, bahkan malah yang Prefetch DM PM3. Ini yang PM3 ya. Ini yang PM3. Modelnya sih nggak terlalu banyak berubah, selalu Yamaha, bulky, kuno gitu, tapi powerful dan cukup digemari banyak engineer untuk mixing. Jadi mereka udah biasa menggunakan itu ya. Ada apa lagi di Yamaha? Kira-kira. Nah, ini yang baru dan saya pernah kupas waktu di Guangzhou juga tuh DM7. Kita udah pasang juga di beberapa instalasi kita. Ada DM7 yang full size, ini yang compact. Seperti ini kira-kira. Keren ya, dibikin. Mungkin ini juga bisa jadi ide buat teman-teman
Netison yang udah punya DM7 untuk membuat flight case konsol sistemnya. Ini keren banget. Jadi udah desainnya proper banget untuk memberi inspirasi dan ide. Siapa tahu tertarik dengan desainnya. Adiknya ini yang keluar, yang kecil ini udah keluar nih di M3. Nah, imut, cute banget. Yuk, kita nanti akan gerbek lagi. Ada apa saja yang di hall 3 ini. Kebetulan yang gede-gede ada Sennheiser untuk mikrofon, ada Allen Heath, ada Shure, Newman juga ada di sini. Lalu kita akan lebih ke pro audio nanti di hall 7, hall 8, dan beberapa demo room yang ada di sana. Jadi setiap brand mereka sewa ruangan untuk membuat sistemnya, gitu ya. Entah imersifnya, entah teknologi yang baru, launching produk. Itu bedanya pameran di Eropa atau di Amerika. Jadi kita bisa ngomong dengan santai. Yuk, semoga ini menjadi keresahan kita bersama supaya industri pro audio di Indonesia ketika kita pameran kita juga nyaman gitu ya. Kita bisa ngobrol, kita bisa meeting. Bukan malah kenceng-kencengan, karena kadang-kadang kita di JI Expo, kita pameran, kelar pameran yang ada suaranya serak semua. Kenapa? Karena teriak-teriak gitu. Kenceng-kencengan suara. Lalu pro audio dicampur juga dengan musical instrument. Sementara orang jualan musical instrument pasti ya mukul drum, nyobain gitar, nyobain bass, sehingga kita tidak nyaman lagi untuk kita bisa meeting, untuk bisa menjelaskan produk knowledge-nya mau gimana, kita jadi nggak nyampe tujuan dari sebuah pameran itu sendiri. Promedia selalu hadir, semoga ini menjadi inspirasi dan berbagi keresahan, semoga kita juga punya media, exhibition, pameran yang proper seperti ini. Semua bisa ketemu, networking, mingle, belajar teknologi, gangnya juga besar, enak. Lalu setiap booth-booth ini mereka dibatasi sekali, tidak boleh ada suara yang kenceng. Bahkan kalau nekat sudah kena teguran, listrik langsung dimatiin. Nah, itu semoga ini menjadi keresahan kita bersama. Yuk, kita bergandeng tangan, kita bersatu hati semuanya sama-sama, bukan menang-menangan tetapi demi kemajuan pro audio industri di Indonesia. Kalau kita bisa belajar menjadi lebih baik, kenapa tidak gitu ya? Yang baik kita ambil, yang tidak baik jangan kita ambil. So, kita akan jalan lagi dalam segmen baperan bedah pameran ISE 2025 di Barcelona, Spanyol. Peace. Nah, saya sekarang lagi ada di booth-nya Harman ya. Seperti biasa dia gede banget dan booth Harman ini lihat ya, depannya langsung jadi satu sama Samsung. Nah, supaya netizen tahu kenapa, karena memang Harman semuanya sekarang adalah part of Samsung company. Jadi ini di depan ini booth-nya Samsung untuk visual, untuk semua sampai LED, sampai semua layar-layarnya. Dan ini di sisi pro audionya. Ada apa saja sih di pro audionya Harman Group nih, kita lihat ya. Ada AKG, ada AMX itu Automation Control, BSS, Crown. Nah, ini yang baru, produk yang dibeli Harman itu adalah Flux. Sudah jadi satu. Lalu JBL, Martin, Soundcraft. Mereka bawa barang apa saja? Yuk ikuti saya sebentar ya, kita lihat ya. Di JBL kita lihat ya. Nah, ini untuk installation seriesnya nih. Ya, komplit sekali, dia bikin installation series, dia model warnanya juga bisa request mau pilih tipe apa. Power tentunya pasti dia integrasiin dengan Crown. Ya, dia langsung semua Crown series semuanya ada di situ. Terkontrol. Lalu JBL juga dia membawa line of produknya untuk linery-nya semuanya komplit dari BRX, SRX. Ya, untuk yang ground stack ada, lalu yang di hanging juga ada.
Ini contoh SRX, lalu seperti apa tampilan belakangnya kita bisa lihat nih, background belakangnya nih. Bedanya kalau di Harman dia selalu ada sudah dengan HQNet, jadi memang networknya dia udah punya protokol sendiri. Kemudian BSS ada prosesornya, ini ya BSS. Ini serunya nih, netizen mesti lihat bagaimana mereka racking sistemnya nih, lihat ya. Nah, nih, welcome the automation ya, keren banget semuanya. Jadi automationnya AMX, kemudian prosesornya dia pakai BSS Soundweb, itu Omni itu ya namanya ya. Lalu powering system semua pakai Crown, semua terintegrasi karena memang mereka dari ujung ke ujung, dari mikrofon, lalu prosesor sampai ke speaker system, power amplifier semuanya jadi satu. Dan satu lagi untuk lighting systemnya dia punya Martin, jadi bagian dari grup dari Harman. Apa aja sih automationnya? AMX-nya tuh seperti ini. Jadi dari touchscreen, dari apa semuanya udah komplit semuanya. Ya, ini adalah untuk si AMX sistemnya. Dulu BSS sudah sangat terkenal sebetulnya dengan DLMS-nya, lalu untuk Pro Audio sistemnya. Nah sekarang dia makin komplit karena mereka membeli AMX beberapa tahun yang lalu. Terintegrasi semuanya bahkan sampai dengan lighting system yaitu Martin. Kita lihat ya. Nah, oke, ini adalah suasana dari booth Harman Pro as a Samsung company. Kita akan lihat ada apa juga di booth yang lain. Let's go. Capcus. Seperti apa suasana bubaran kalau daily trafficnya ketika bubaran ISE di sore hari seperti ini. Ini belum puncaknya karena ini masih belum penutupan, tapi ini adalah main hall dari ISE di Vira Barcelona. Ini peserta mulai kembali ke hotel, ada juga yang party. Dan ini adalah suasana bubaran setiap hari di ISE Barcelona. Dan biasanya orang juga ngobrol dulu di luaran. Ini suasana di halaman depan Vira Barcelona. Sudah mulai rada sepi karena beberapa peserta sudah bubaran terlebih dulu. Ya, ini suasana luar. No flight, so mate. You got to go on. Is that all right? Get your done things.